Lovers, kembali bersama saya Ernatan. Selamat sore. Aduh, sorry ya guys, tenggorokannya kering banget. Cuaca tidak bersahabat, Bali panas banget ya, sampai rasanya tuh batuk nggak selesai-selesai. Dan aku pengen makan yang anget-anget, yang kukusan gitu ya. Dan hari ini aku pesan 2 macam sebenarnya. Yang satu masih lagi di prepare, lagi dikukusin, masih OTW, tapi yang satunya udah nyampe. Apakah itu? Tadang, ini namanya bakcang. Wangi daun pandan, masih anget lagi, masih hangat, kalau baru keluar dari kukusan ya. Aku sengaja pesen ini karena lagi pengen yang kukus-kukus, yang anget-anget, dan ini lokasinya nggak jauh dari rumah, jadi nyampe di rumah pasti masih anget. Ini bakcangnya Kooka Hongju ya, gedenya segini, lihat. Ini aku pesen yang jumbo, apa ya tadi lupa namanya, jumbo spesial ayam, pokoknya yang paling spesial, yang paling gede, yang paling lengkap isiannya ayam. Ya, ini bungkusnya pakai daun pandan, jadi harumnya itu enak banget. Mau buka ya, tenggorokan nggak enak kalau makan garing-garing, jadi kita makan yang kukus-kukus aja. Sorry suaranya sember ya, yang penting kita bisa merasakan makan, karena berapa hari ini makan juga rasanya nggak enak semua ya, makan semua kayaknya rasanya keasinan gitu. Semoga yang ini kali ya. Wow, gede banget. Ini bakcang terrecommended, paling enak. Dan kasih lihat gedenya ya, potongin ya. Agak susah, harus dipegangin karena dia gede banget. Mau kasih lihat kalian isinya apa. Daging ayam cincangnya ya, jamur, yoko, telur asin, lalu ada kacang tanah, lalu ada ya, itu deh. Isinya banyak banget nih ya. Isinya banyak banget. Mau cobain ya ketannya dulu. Ini aku udah sering makan ini sih, cuman aku mau kasih kalian review aja. Bakcang itu yang enak kan ketannya juga empuk, isinya juga banyak, jadi berasa ya. Selamat makan semuanya. Enak. Makan begini nih pasti kenyang, dan pasti tenggorokanku enak, gak gatel. Oke guys, aku makan dulu ya. Kalau kalian pengen bakcang, mau yang babi, mau yang ayam, mau yang pakai ketan atau nasi, hubungi aja bakcang Kooka Hongju, di GoFood juga ada ya, di Eat Lovers apalagi. Oke guys, thank you for watching. Tetap sehat, harus diusahakan. Walaupun sakit tetap harus mengupayakan tetap sehat, dan juga tetap semangat dan tetap berbahagia ya. Justru kalau sakit, usahakan makan yang banyak supaya kondisinya jadi lebih fit lagi. Oke, see you on the next video. Nanti aku akan kembali dengan video yang berikutnya ya. Tunggu aja ya. See you, bye. Lovers, kembali bersama saya Ernatan. Yang aku sebutin tadi, satu lagi makanan hangat juga udah datang, baru datang. Digocekin pakai Gojek yang ganteng banget ya. Ownernya langsung si Wipang yang nganterin. Dan ini masih anget, anget, enak, enak. Karena rumahnya Wipang sama rumahku juga deket, jadi dia langsung cus ya.
Dan aku pesen 2 makanan hangat supaya suaraku nggak bengek nih. Langsung aja deh, ini yang aku rindu-rindukan nih. Untung kalau pesen makanan deket itu gitu enak, jadi nyampe rumah tuh masih hangat. Bentar ya, bukain dulu. Udah gak sabar nih, selagi tenggorokanku nggak enak, kepengen makanan hangat, kebayang-bayang terus sama siomainya Wipang. Sama siomainya ya, bukan sama Wipangnya ya, bahaya laki orang. Sama siomainya. Kenapa aku bisa kebayang-bayang? Karena ini adalah the best siomay in town, siomay terenak di Denpasar sekarang ya. Kemarin ada yang enaknya ngalahin dia, tapi begitu Wipang rajin berinovasi dan melahirkan siomay Wipang ini sekarang jadi the best siomay in town. Aduh, sambelnya aku berani nggak ya makan sambelnya ya. Ntar ya, aku ambil mangkok dulu ya. Kalau nggak dimakan mas sambelnya kayaknya kurang afdol, tapi kalau dimakan tenggorokanku ini lagi kayak begini nih, gimana nih? Pilih nih bener-bener deh. Udah deh, cobain ya. Batuk ya, batuk dah. Satunya lagi aku buka juga tahunya ya, biar sekalian. Harusnya tahunya ini enak digoreng ya, tahu baksonya, tapi karena aku tenggorokanku nih lagi nggak beres, aku minta Wipang bikinin yang kukus aja, nggak mau digoreng ya. Terserah mau enak nggak enak, pokoknya aku lagi pengen yang kukus-kukus aja. Ntar ya, aku bukain dulu kotaknya. Ini logonya lucu nih, Wipang lagi dada-dada nih. Cobain dulu ya siomaynya ya. Selamat makan guys, ini harus dimakan anget-anget nih. Cocolin dulu sekali sambelnya, biar yang lain bisa makan nggak ketularannya. Kasih pakai ini aja. Enak. Dagingnya banyak ya, udang sama ayam, rasa banget. Worth it banget makan ini. Satu nggak bakal cukup nih. Sambalnya Mbak, enak. Sorry kalau cemot ya, karena baru makan ini nih bisa berasa enak. Sebelumnya makan apapun rasanya asin ya, baru makan ini nih rasanya netral nih. Sama tadi makan kacangnya Hongju juga bisa berasa enak ya. Jadi rupanya kalau badan lagi nggak enak, kurang fit, atau lagi pokoknya lagi kurang sehat ya, justru harus makan yang banyak. Makan apa yang dipinginin baru berasa enak ya. Siomaynya Wipang mantep banget nih. Gede, dagingnya bener-bener dagingnya enak. Buat kalian yang mau kukus sendiri di rumah, misalkan buat nanti nyepi, bisa pesen yang frozen juga ya. Bisa pesen yang frozen juga ke dia, udah disiapin, kita tinggal kukus sendiri. Nah ini tahu baksonya, ini baru di frozen, dari frozen dikukus, karena aku nggak mau digoreng. Harusnya setelah digoreng enak, tapi ini nggak, biarin aja. Mau coba ya, karena ini inovasi barunya Wipang nih, aku belum pernah coba nih. Jadi gini, ada tahunya, ada dagingnya. Aku cobain tahunya dulu tanpa saus karena pengen tahu rasa asli tahunya kayak apa.
tahunya enak. Gak semua tahu yang dipakai tahu bakso tuh enak. Ini enak. Yang tadinya kelenger rasanya langsung semangat habis makan makanan enak. Thank you Wipang. Kamu menciptakan siomay dan tahu yang enak. Orang yang nggak niat makan aja, nggak nafsu makan, bisa langsung semangat. Malah dia bilang mak jegigat, enak banget. Ini ya, siomaynya Wipang ini. Satu keluarga suka semua, anakku terutama. Siomay nggak doyan, kok siomaynya Wipang doyan. Memang dia premiumnya. Oke, buat kalian yang pengen coba, jangan lupa ya, gampang kok dapetinnya. Kalau di GoFood itu ada di Gang Kelinci 3 juga ya. Kalau nggak, cari aja Wipang Kitchen di Eat Lovers. Atau kalau nggak salah dia juga ada masukin yang udah ready makan di Tiara Dewata. Oke guys, aku mau lanjut menikmati makan soreku dulu. Tetap sehat, tetap semangat, dan jangan lupa berbahagia dan selalu makan enak ya. Dari rumahku, iyalah berapa hari ini malas keluar rumah, cuaca tidak bersahabat ya. God bless you all. Thank you for watching. Hope you like it. Sampai ketemu di videoku yang berikutnya. Bye bye.